Слава Україні, друзі! Сьогодні 8 березня, 7 березня 2025 року, Ольгополь, Ольгопільщина, Лелобі. На щиті везуть воїна, героя Войта Руслана Івановича. Траурний кортеж з вулиці Шляхової переходить до вулиці Центральної, потім до будинку Руслана Дружби номер 1. Завтра в 11 годині відбудеться похорон воїна Руслана. Яко Твое есть Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. И о сподобитися нам слышания святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святое Евангелие. Мир всем. И духови твоему. От Иоанна святое Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Рече Господь ко пришедшим к Нему Иудеям: Аз есмь хлеб животный, грядый ко Мне, не возголтachася, и веруя в Мя, не возжадachася никогда же. Но рех вам, яко и видевше Мя, не веруете. Се, еже даст ми Отец, ко Мне приидет, и грядущаго ко Мне не жену вон. Яко снидох с небесе не да тру волю Мою, но волю пославшаго Мя Отца. Се же есть воля пославшаго Мя Отца, да все, еже даст Ми, не погублю от Него, но воскрешу его в последний день. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Богородице, милостию Твоею молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении души усопшего раба Божия, покойного воина Романа, яже простити ся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог очистит душу его, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов и Христа бессмертного, Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся. Яко Ты еси воскреситель животворный, души усопшего раба Твоего, новопреображенного воина Романа, яже прости, Боже, Тебе славу ссылаем, со безначальным Твоим Отцем, со Пресвятым и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тебе величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскресый из мертвых Христос, истинный Бог наш, и Пречистая Матерь, святый славный Стефаник апостол, преподобных и богоносных отец наших, всех святых Твоих, души от нас, представшегося раба Своего, убиенного воина Романа, всех неправедных учениц, недрахом упокоит, с праведными сопричтет и нас помилует, яко благ и человеколюбец. Закрывайте. Закрывайте. Да, можно. Завтра, 8 березня 2025 року, відбудеться похорон Войтка Руслана Івановича. Вічна слава герою, вічна пам'ять.